daginn og velkomin í Silfrið. Við ætlum að ræða aðeins siðareglur og siðferðisleg málefni við Vilhjálm Árnason, ekki þingmann, en prófessor í heimspeki við Háskóla Íslands og stjórnarformann siðfræðistofnunar skólans hérna á eftir. Síðan koma þau til mín Sigríði Mogensen, hagfræðingur og Þorbjörn Þórðarson, fréttamaður og þau ætla að ræða söluna á Arion banka eða hlutabréfum í bankanum sem að átti sér stað í vikunum með hérna nokkrum þingmönnum sem að eru hérna hjá mér í þrettinu á vettvangi dagsins. Vilhjálmur Þór Þórsson, þingmaður Framsóknar, Oddný Harðardóttir, þingmaður Samfylkingar, Hanna Katrín Friðriksson, þingmaður Viðreisnar og Helgi Hrafn Gunnarsson, þingmaður Pírata. Velkomin öll sömul. Takk. Við ætlum að ræða málmálana, stóra akstursmálið. Það hefur lítið verið rætt annað en aksturkostnað þingmanna í þessari viku. Oddný, byrjum á þér. Þú býrð náttúrulega í Garði, ert úr Suðurkjördæmi og ert þar að leiðandi með þeirra sem keyrir svona töluverða vegalengdir og ert að þiggja eða fá endurgreiddan aksturskostnað. Finnst þér þetta hafa verið eitthvað leiti ósanngjörn umræða eða illa stillt upp núna í vikunni? Mér finnst nú fyrst og fremst mikilvægt að allt svona sé upp á borðum. Og ef það leyndi við svona hlutum þá fara menn að hugsa býtu hvað eru þau að bauka. Þetta nú eitthvað ekki eins og það á að vera. Þannig að fyrst og lagi er mikilvægt að þetta sé bara upp á borðum og allir viti. Mér finnst hafa vantað inn í þessa umræðu að landsbyggðarþingmenn fá annars vegar greitt fyrir að halda tvö heimili. Við getum valið það, fá ákveðna mánaðargreiðslu fyrir að halda tvö heimili sem er 190.000 krónur á mánuði ef ég man rétt innan við það. Og hins vegar geta þeir valið að keyra á milli og ég vel að keyra á milli. Tveir þriðju af mínum akstri fer bara í að sækja þingið, þingfundi, nefndir, þingflossfundi, þar sem að við erum skildu til þess að gera og getum ekkit valið Eitt þriðju er síðan kjördæmið. Allir þingmenn fá greita aksturskostnað eða ferðakostnað við að fara á fundi út landið og það ekkit öðruvísi með okkur. Ég býja í stóru kjördæmi, það eru 500 kílómetrar tæpir á milli Garðs og Hafnar í Hornafirði, þannig að þetta er fljótt að telja. En ef að ég myndi velja að leigja mér húsnæði í Reykjavík, þá væri það ódýrara. Já. Eða það væri sem sagt dýrara fyrir skattgreiðendur ef ég myndi fara þá leið og hætt að keyra á milli. Ég hins vegar er ekki komin á bílaleigubíl. En ég hef ekki sent inn reikninga á þessu ári. Ég hef einfaldlega valið og bera það kostnaðsjálf að vera á jeppanum mínum í þessari ótíð. Frekar en að velja nýjan bíl sem ég þyrfti að venjast og er kannski eins og þessi bílar sem að þingmenn eru á. Væntanlega ágætir þegar tíðin betri en ég bara treysti jeppanum mínum núna. Helgi Hrafn, þið Píratar, þið settuð þetta mál svolítið á dagskrá með fyrirspurn Björns Levi sem var svarað með þessum upplýsingum um fjárhæðir. Sko, hver ykkar afstaða í þessu? Eru þið bara á því að þetta eigi alltaf að vera opinbert eða gerið þið eitthvað athugasemdir við framkvæmdina á þessu? Hvernig sjá Píratar þetta? Sko, fyrst og fremst er mikilvægt að þetta sé opinbert og sundur greinanlegt niður á einstaka þingmenn. Sko, ef þetta hefði allt saman legið fyrir alveg frá upphafi, þá held ég í fyrsta lagi að það hefði sennilega haft einhver áhrif á það hvernig þingmenn nota þetta, sem er aðalatriði í mínum huga. Það er svona aðhalds þá hlutverk í birtingunni sem slíkri? Já, ég held að það sé bara óhjákvæmileg tilhneig fólks að þegar það gerir ráð fyrir sjálfkrafa að hlutinni sé opinberir, að þá er það alltaf að hugsa um það og það er mjög holt. Sérlega fyrir stjórnmálamenn að þeir hafið alltaf í huganum að það sem þeir geri og segi sé opinbert og sé ekki háð einhverjum svona geðþótt að þeirra það hvort það verið byrkt eða ekki eða hvort fólk komi til með að fjalla það eða rannsaka eitthvað þýðumlíkt. En síðan er hitt að sko almennt með starfskostnað, þingfara kaup og þetta á ekkert að vera hjá þingmönnum. Nei. Þetta á að vera einhverstaðar utan þingsins sem að þessar ákvarðanir eru teknar. Og við erum núna með svolítið skrítið fyrirkomulag því leiti að það er kjararáð sem ákveður þingfara kaup. Og það fyrirkomulag er í eðli sínu gott þótt að hafi klikkað þarna síðast. Það virtist ekki alveg hafa tekið tillit til möguleika á því ákvarðin myndi valda kjaradeilum eins og fræktur orðið. En síðan er það forsætisnefnd sem er að taka ákvarðinir alls konar kostnað því líkt.
og tekur stundum réttar ákvarðanir og stundum rangar en það er allavega, þú veist, það, sá hluti er í höndum þingsins. Þú veist, ég segi bara eins og er, mér langar ekkert að svara þessum spurningum. Nei. Ég er vanhæfur til þess, skilur. Þú ert að spyrja mig mín kjör, Já. Ég get ekki svarað þér og á ekkert að svarað þér. Það á að vera einhver annar aðili sem að gera það. En sko, gegnsæði sem hefur verið hingað til iðkað hefur snúist að því að reglurnar séu opinberar. Þú veist, að það sé vita til dæmis að þú fáir 15% álag fyrir formennsku í nefnd sem dæmi. Þú færi 50% álag út formaður flokks í stjórnarandstöðu. Og það eru þetta sjálfsagt að það sé opinbert. En það vantar sko að það sé hægt að greina þetta niður á einstaka þingmenn. Mm. Og sumum þingmennum finnst það eflaust eitthvað óþægilegt. Ég myndi leggja til að í kjölfar þessarar umræðu að það ætti að vera mun þægilegra fyrir okkur öll að hafa þetta bara eins opinbert og gegnsætt og mögulegt er. Hanna Katrín, þetta hefur einhver leiti snúist sko eða svona sýnt fram á ákveðin aðstöðumun sem á milli landsbyggðarþingmanna og svona höfuðborgarsvæðis þingmanna, þar sem Kraga og Reykjavíkur þingmannana og svo jafnvel sko aðstöðumun milli kjördamanna sjálfra á landsbyggðinni. Er þetta, hvernig blasir þetta við ykkur í Viðreisn? Þú ert nú Reykjavíkur þingmaður en hefur vantar skoðun á þessu. Já, ég held að klálega og þetta alveg rétt að þarna blasir einmitt þessi aðstöðumunu við og það hægt að halda langa ræðu það, til dæmis fyrir ungt fólk og við talum ekki unga konur að halda fjölskyldu út á landi og sinna síðan þingstörfum og allt það sem því fylgir. Þannig að það náttúrulega lykilatriði að starfskjör þingmanna séu þannig að landsbyggðarþingmenn og þó í þessum þremur kjördæmum sem fest eru geti sinnt starfinu sínu, geti sinnt kjósundu sínum og geti sinnt lýðræðinu. Þannig að það þarf að setja reglur sem að tryggja það. Síðan vitum við það að reglur, þær tryggja aldrei, ekki aldrei nelt niður alla mannlega hegðun. Þannig að við þurfum þess vegna að hafa aðhald og það eru þú fjölmiðlar og það eru kjósendur sem hefur að sína okkur það aðhald. En til þess að þeir geti gert það, þá þurfa þessar upplýsingar að liggja uppi. Vera upp á yfirborðinu, vera aðgengilegar. Og ekki svona ad hoc, ekki bara þegar eitthvað springur, heldur bara reglubundi, þannig að allir viti að því og þá finnst mér líka mjög mikilvægt að samlega því séu leikreglurnar líka skýrar, þannig að þessi sameiginlegu skilningur allra hvernig eigi að túlka reglurnar, þú veist, hvað er eðlileg hegðun í þessu, þannig að menn síðan séu ekki að togast og teygjast á við það hvað þið gerir við upplýsingarna þegar það liggja fyrir. Og þá til dæmis að því það hefur verið inn í umræðinni akstur, af því við erum að tala akstur, en bara almennt starf þingmanna sem lítur á prófkjörsbaráttu, það hluti af stjórnmálastarfinu. Ég held að segja, það grátt svæði þar, einfaldlega vegna að það mjög erfitt að skilja á milli. Já. En það þarf allavega að skerpa á því, þannig að skilningurinn sé sameiginlegur. Og síðan þetta, finnst mér ekkit sérstaklega flókið að það sem við erum að gera í okkar einkalífi á ekki vera greitt af ríkissjóði. Alveg sama hvað er eiginlega. Viljum, þetta eru aðalega sko, einn eða tveir þingmenn sem eru þarna með kostnað sem er töluvert hærri heldur en hjá öðrum. Þetta er vandræða mál, ég meina formaður sjálfstæðarflokksins sem er þá yfir þessum tveimur sjálfstæðismönnum Ásmundi og Vilhjálmi sem er þarna langa efstir. Hann hefur sagt að þeir eigi bara að fylgja reglunum Fréttablaði kallaði til dæmis eftir því vikuna, Ásmundur hreinlega segði af sér, hvað segirðu við þessu? Ég vil, sko, fyrst vil ég segja það, ég held að sé vilji allra þingmanna að þetta sé bara opinbert. Og það jákvæða við þessu umræðu finnst mér að þetta dregur fram aðstöðumun þingmanna á milli kjördæma. Tilvist okkar hérna þingmanna á höfuðborgarsvæðinu er auðvitað gjörólík þeirra sem þurfa að fara langar vegalengdir. Það hefur tekist. Að hagra það og ná niður aksturskostnaði. Skulum ekki gleyma því, en það jákvæðast að við þetta held ég að koma út úr þessu, það er að við horfum át út frá aðstöðumun, út frá lýðræðinu, hvaða lesinum förum og þegar við förum að byrta þetta, þá máta ekki hefta samskipti þingmanna við kjósendur. Það er mjög mikilvægt að við höldum í það, þannig að það verði ekki heftandi. En sko, reglur þingfararkostnaði í mínum huga eru tiltölulega skýrar. En það eru þetta grá svæði og svo á endanum í mannlegri hegðun er þetta bara dómgreindin sem sker úr það. Þetta eru tilfallandi ferðir fyrir okkur hér á höfuðborgarsvæðinu en þetta eru langan við að fara fyrir þá sem eru í landsbyggðarkjördæmum. Ég meina, nú eru þið eru það að klára hérna kjördæmadaga og hafið væntanlega öll verið okkur flakki að hitta mitt þessa
kjósendur sem starfa í umboði fyrir og það er gert ráð fyrir því í þingsköpum, þannig að þetta samband er greinilega svona viðurkennt í lögum. Er kannski spurningum að fjölga einfallega þessum vikum, þannig að þingmenn séu þá bara fast með eitthvað svona tíma það sem þeir eru í formulegu sambandi við kjósendur en á öðrum tíma ekki? Ég held að allir þingmenn myndu fagna því vegna þess að þetta er afar dýrmætt. Maður finnur það bara þegar að þessi kjördæmavika er að fara, nú hittum við sveitarstjórnir hér í suðvestur og þetta er mjög dýrmætt samband. Oddný, þetta gráa svæði sem að Hanna Katrín var að tala með náðan, sko Andrés Ingi, þingmaður Vinstri grænna birti til dæmis allar sínar endurgreiðslur yfirliti við það, en þar er ekkert þó að það sé virðingavert og mjög gott að þá eru þar til dæmis liðir sem er ekkert óumdeildir, það eru greiðslur fyrir vinnuferð þingflokks VG. Er ekki ýmislega fleiri svona atriði sem að þarf að skoða og jafnvel ræða og meta hvort að sé endilega tilefni fyrir þingi að vera greiðar? Þetta ekki eitthvað sem allir minnst þingflokkur VG ætti einfaldlega bara leggja út fyrir? Sko það eru mjög mörg grá svæði og matskennt sem að þarf að fara yfir og helst að öllu ætti þetta ekki vera neittn vafi, það er bara ákveðnir reglur, ákveðin upphæð og búið. En það er kannski, það má vera þessi erfitt að búa til þannig reglur. Það verði alltaf einhver grá svæði og það verði alltaf undir bæði einstaklingum og flokkum komið. Hvernig fari verði með það? Nú ætla forsætisnefndin takat upp á sínum fundi á morgun. Einmitt. Og ég bind vonum við það að við fáum út úr þessari umræðu og þeirri vinnu betri leikreglur til að fara eftir. Því að við þingmenn, við eigum lítið annað en traust kjósenda á okkur og þau trúið því að við séum í rauninni heiðarlegt og gott fólk og þessi umræða hefur svona kynnt undir annað og þess vegna hefur hún verið óþægileg en hún er gagleg að því leiti að væntalega verður hún til þess að hérna, regluna verður skýrari og gagnsæri. Já. Hanna Katrín, þetta er sko þarna gilda samt sem að það eru ákveðna reglur. Það liggur alveg fyrir að það er búið að beina þeim tilmælum til þingmanna að eftir ákveðin kílómetrafjölda þá séu þeir hreinlega á bílaleigubíl. Er þetta ekki bara mjög skýrt dæmi það að það sé ekki farið eftir reglunum og hvað að gera í því? Jú, það er raun og veru en minna nú er Oddný með skýringu á því af hverju hún skipti ekki bíl og þú veist, það er tíðin og það er munur á bílum, en þá finnst manni bara svari vera, auðvitað hljóta þingmenn að eiga að geta treyst því að bílaleigubílarnir sinni þeirra þörfum og taki marka því að þeir eru að keyri ófær út á landi, þá er það bara jeppi, það sem þarf til að við sinnum starfin okkar, en ég er algjörlega sammála því og ég tek undir það líka einn að mér, sko, þessar reglur eru ekkit sérstaklega óskýrar í raun og veru og ef að það er eitthvað óskýrt og nú tala ég út frá minni reynslu þá hef ég bara tekið upp símann og hringt í einn af 100 starfsmönnum þingsins sem eru þarna boðnir og búnir að leiðbeina okkur. Ég meina þetta er ekkert mál en maður ætla sér að passa sig að vera innan þeirra regna sem okkur er settar þá er það mjög einfalt og ef maður er ósáttur við þessar reglur og hefur rétt með þetta gagnrýni þá vinnum maður í því að breyta reglunum en maður segir ekki bara, ég ætla ekki að fara eftir þeim. Já. Það er ekkit sérlega gott fordæmi. Það er líka mjög skrítið að þingmenn séu þeirri aðstöðu að segja, ég ætla ekki að fara eftir reglunum. Já. Að því auðvitað þingi að segja, heyrðu, það eru hérna reglur, þú ert ekki að fara eftir þeim og við ætlum ekki að borga þennan kostnað. Það er alveg rétt. Það er bara... Þá erum við komin í þessa skrítna aðstöðu sem þingmenn eru í sko að vera dómarar í eins og ekki raun og veru vegna þess að það einhvern veginn er þannig en þannig á það ekki vera nei, en það setja líka ennþá ríkari kröfur á já, líka eins og Helgi kemur inn á hérna að því að forsætisnefnd er nú að setja þessar reglur sem að snúa starfskostnað og ferðunum og því um nýtt það sé bara ágætt að einhverju aðrir gerir það setja okkur þingmannar reglur og við bara förum eftir þeim og það séu bara nú einfaldar og skýrar. Og við getum þá leitað eftir leiðbeiningum það að það er eitthvað grátt svæði. Hvað má og hvað má ekki. Það sé ekkert mál. En þetta má ekki á endanum koma niður á samskiptum þingmanna við kjósendur. Alveg rétt. Að líðræðið er dýrmætt í þessu. En svo væri kannski líka jafnvel áhugavert svolítið að fá að vita hvaða samskipti vilja kjósendur raunverulega við okkur þingmenn.
af því að ég er ekkit endilega viss um að hérna, við séum bestu sællega að dæma það. Ég meina, ég veit ekki hvort að við getum einhvern veginn kallað eftir slíkum upplýsingum og ég meina, ég er ekki að tala um einhverja ein alheimsregla gildi, en þú veist, hvað það nákvæmlega sem fólk og þá utan að landi sem hefur verra aðgengi að sínu þingmenn. Hvernig vill það sjá þingmenn? Það jafnt og þétt yfir allt? Vill að fá það dett inn í allar persónlegar veislur eða vill að hafa þetta á stærri fundum meira en sjaldnar eins og vorum að tala um áðan fleiri hérna kjördæmavikur? Það væri bara nóg áhugavert að fá úr því skorið svolítið. En það virðist vera, ég meina þarna þingmaðurinn Ásmundur, hann talar það þessi mikil eftirspurn eftir því að hann sé á ferði í kjördæminu og þetta eru bæjarhátíðir. Þetta er augljóslega eitthvað sem að verða að ræða. Hvar liggja mörkin? Er yfir höfuð hægt, Helgi, að setja eitthvað svona algildar reglur eða viðmið? Skilur, það er regla til staðar sem fjallar 15.000 kílómetra. Og fram við það þá eigi þingmenn, skulu orðið sem nota í reglunum, skulu nota bílaleigubíl. En eins og Hanna Katrín segir, sko, þú veist, reglur ekki eitthvað svona, þær reglur virka bara að það fara eftir þeim og það sem svolítið vandasamt við allt þetta og við fleira í sambandi við þingið og þingmennskuna það að þegar upplýsingar ekki upp á borðum, aðgengilegar fjölmiðlum og almenningi til þess að gaggrína og endurskoða ef það áhugi á því þá verður til svona svakarætt missvægi í því hvernig þingmenn nota og nýta þessi réttindi sem við fáum og það svona grundvallar atriði bara að við höfum öll sama rétt og við höfum sömu tækifæri og við höfum, þú veist, það sama á að gilda yfir alla og þegar það svona ógegnsæi að því leiti að þetta ekki þessar greiðslur ekki útskýrar per þingmann, það eru bara svona útskýrar almennt og svo þurfa fjölmiðlar að finna út úr í sjálfur í hvað stöðu þingmenn eru, hvort eru formenn hér eða þingflokksformaður þar eða hvað og sérstaklega meðan aksturskostnað og slíkan kostnað, það bara ekki birt neinstaðar. Það gerir það verkum að það svo mikið ákvörðunarvald auðvitað á einhverju leveli byggt á sko geðþótta sett í hendur einstaka þingmanns án þess að sá þingmaður upplifa einhver viðmið, einhver samfélagsleg viðmið við aðra þingmenn, skilurðu. Og ef ég væri landsbyggðar þingmaður og ég væri að velta þessu fyrir mér og ég hugsa að ég þyrfti stundum að spyrja mig, skilurðu, ég að gera þetta fyrir Alþingi, ég að gera þetta fyrir flokki minn, hvar línan? Það ekkert alltaf skýrt eins og höfum farið inn á. Að þá þarf að vera eitthvað samfélagsleg norm í kringum það, svona, ég myndi fletta upp, hvað aðrir þingmenn nota? Ég myndi passa að ég færi aldrei 47.000 kilometra ef normið eitthvað miklu lægra heldur en það. Og þess vegna það svo mikilvægt, sko, óháð því hvað okkur finnst við fyrirkomulagið, að þetta sé gegnsætt, en það það sem gerur okkur klift yfir höfuð til að endurskoða reglunar út frá einhverjum öðrum. Þetta er líkil atriði í þessu. Ég man eftir að Brynhildur Pétursdóttir sem að þingmaður Bjartar framtíðar tala ekkert um það hún hefði fengið bílaleigubíl og fór á eitthvað fund eitthvað stór út á landi og þurfti síðan að fara smá ferð í einkaerindum sem að var eitthvað svolítið keisla og vildi síðan gera þetta upp í þingið og þá raun engin leið til þess og hún svona, henni hefur leið allavega illa með það og er þetta ekki bara akkvart vandamáli? Þetta óskýrt, matskennt og þetta kemur í rauninni bara inn á dómgreind og siðferðiskennt. Hvers og eins? Algjörlega, ég meina reglur í engum tilvikum geta verið tæmandi á allt, alla mannlega hefðunir svo komiðu fram. Mér finnst einmitt þetta dæmina Brynhildar gott dæmi það að þetta ekki útkláði í reglunum. Og þá gerir bara hver og einn upp við sig, sína samvisku, hvernig að fer með það. Og þingið einhvern veginn ekki út frá reglunum tilbúðu til þess að afgreiða málið. Og það verður auðvitað alltaf einhver svona tilvik, en fyrst og fremst þetta að byrta bara þessar upplýsingar þannig að við eyðum tortryggni í þessu meðan að þeir eru ekki byrtar þá verður þetta endalaus umræða en hún góð, hún jákvæð að þessu leitinu við erum þó að hnika þessu áfram að fá einfaldar skýra reglur byrta þetta bara allt saman, allt upp á borðum og þá lærum við líka leið hvað við hæfi og hvað ekki. Helgi, ég ætla svona kannski ljúka þessari umræðu að spyrja, sko Jón Þór Ólafsson þingmaður Pírata og hann var sæti í forsvarsnefndinni og hann hyggst leggja það til að þessu máli í tilviki Ásmundar verði vísa til siðanefndar. Hvað er það sem að þið haldið að gæti mögulega komið út úr slíkri skoðin? Það náttúrulega ekki það ástæða fyrir því að það aðrir heldur við sem ákveðum það. Það brota siðareglum og athugaðu siðareglur eru
settar af okkur sjálfum fyrir okkur sjálf. Mm. Það lykilatriði í siðareglum. Þannig að sko við sem pólitískir andstæðingar Ásmundar Friðrikssonar sem við erum óhjákvæmilega eigum ekki að meta það. Þannig að einhver annar þarf að meta það hvort að það hafi verið brot á siðareglum. Greinarnar sem að það 5. grein og 8. grein sem að sér í lagi sem að svona sem að allavega við, minn yfirlestur af þessu eitthvað sem að ég myndi vilja fá skorið úr sko. Mm. Og í raun og veru þannig að auðvelt að segja þetta þegar maður pólitískur andstæðingur Ásmundar sko en að hérna það er ekkert bara út af hans máli það bara til þess að við séum sjálf með á hreinu hvernig þetta eigi að virka hvenær við erum að brjóta siðareglu við þurfum að vita það sjálf sko. Þannig að mér mikilvægt að komast að því alveg óháð einhverju pólitísku mati á því hvort að Ásmundur hafi gert eitthvað rangt í sambandi við siðareglur eða ekki við þurfum að vita það. Já. Þakka ykkur Hanna Katrín og Helgi Hrafn kærlega fyrir komuna. Ég ætla að fá hérna tvo nýja gesti. Ég ætla aðeins að halda áfram að ræða þetta við ykkur. Ég meina þið komið saman á morgun aftur þingi eftir þessa kjördæmadaga. Gerið þið ráð fyrir að verða ykkur sérstök umræða þetta á þingfundinu á morgun eða í vikunni þar sem að gæti mögulega hjálpa til einmitt við framhaldið á þessu eða bara forsætisnefndin sem að tekur á þessu. Það eru tveir fundir á morgun, það annars vegar forsætisnefndin eins og fram hefur komið sem mun sérstaklega tala þetta og síðan munu þingflokksformenn hitta forseta líka á morgun og ég gerir ráð fyrir að við ræðum þetta þar. Já. Það er hagsmunamál fyrir okkur þingmenn að þetta sé allt upp á borðum, það sé ekki hægt að tortryggja neitt og þessum máli sem koma á reynt. Við erum komin hérna, Sigríður Mogensen, hagfræðingur, Þorbjörn Þórðarson, fréttamaður, velkomin bæði tvö. Við ætlum að halda áfram að ræða hérna við þingmennina þessa tilkynningu vikuna að Arion banki og Kaupþing, sem móðurfélag bankans, tilkynntu sem sagt, sölu á rúmlega 5% í bankanum. Þorbjörn, við byrjum að þessu, þeir eru náttúrulega fylgst með þessu og þú ert búin að vera það lengi fréttamennskunni, búin að fylgjast með bönkunum frá því fyrir hrun. Þú getur sagt okkur aðeins bara hvað nákvæmlega að gerast þarna? Það nú einhvern tímann talist um tíðið að ríki vera að selja hlut í banka. Já, það sem gerist eftir að fjármálaeftirlitið tekur yfir valdhluthafafundar í Kaupþingi, þá stofnað nýr banki á grundvelli neðalaganna, þessi nýja Kaupþing. Mm. Og í kjölfarið þá gert hluthafasamkomulag 3. september 2009 á milli sérsagt nýja Kaupþing sem í dag er Arion banki, ríkisins og Kaupskila. Kaupþing Holdco í þessum samningi. Já. Nú, ríkið setti inn þarna fé inn í bankan sem stofn fjárframlag og eignaðist 13% hlut í bankanum og í þessu hluthafasamkomulagi frá 3. september 2009 þar er annars vegar forkaupsréttur kaupskila á hlut ríkisins og líka kaupréttur. Já. Það er sérstaklega kveðið á forkaupsrétt annars vegar og svo síðar í samningnum er sérstakt ákvæði kaupréttin sjálfan, þess að þetta er svokallega call option. Já. Og samkvæmt kaupréttinum, af því að við erum að tala um hann, við erum ekki að tala forkaupsréttin, við erum að tala kaupréttin. Samkvæmt kaupréttinum, þá hefur kaupskil heimild, ekki heimild, kaupskil getur fengið þennan hlut ríkisins. Orðalagi sem er notað er skal hafa kauprétt. Og það er sérstök lagaákvæð sem gilda svona call options sem þetta er. Og þetta er raunum bara skuldbindandi samningur, sérst, bindandi ákvæði í hluthafa samningi þessar aðila sem að veitir kaupskilum þennan rétt að kaupa hlut ríkisins miða við ákveðnar forsendur sem eru tilgreindar í samningnum á meðan að samningurinn er í gildi. Þess að setja ákvæðum það að kaupskil skuli njóta þessar réttar á meðan að samningurinn er í gildi. Nú, samningurinn er í gildi og það sem bara tilkynnt varum í vikunni þegar að greint var á því að kaupskil hygðist nýta sér kaupréttin, þá var kaupskil einfaldlega að tilkynna þessum samningsaðila, öðrum samkomulaginu, það að hygðist nýta sér rétt sinn í samræmi við efni samkomulagsins frá 3. september 2009. Mm-hmm. Nú, menn getur rætt fram og tilbaka það sko af hverju var sett svona ákvæði inn í þetta hluthafasamkomulag. En sko orðalagið í samningnum, það er ekki undirorpið túlkun. Nei. Það er talað shall have, skal hafa, skal njóta. Lögfræðingar vita að þetta er bindandi fyrir viðsemjöndan. Mm-hmm.
Þannig að sko menn eru að reyna stilla þessu þannig eins og ríkið hafi eitthvað valkost að hafna beitingu kaupréttarins. Þetta er athyglisvert sko. Vegna þess að ef að ríkið myndi gera það, þá væri ríkissjóður í reynd að brjóta þetta ákvæði í hluthafasamkomulaginu með þeim þá afleiðingu sem það hefði sko. Já. Þannig að yfirleitt þannig að þegar menn efna ekki hluthafasamkomulaga þá krefjast viðsemjendur þeirra yfirleitt viðurkenninga bótaskyldu eða reyna að kalla fram rétt sinn með einhverjum hætti. En það sem athyglisvert við þetta er að áðurna eiginleg afhending af hlutabréfunum á sér stað, þá býður kaupskil Arion banka að kaupa 9,5% hlut í bankanum afhenda þeim hluta af þessum sömu bréfum. Í raun og veru bréfum sem að þeir eru ekki búnir að fá afhend. Sko. Okay. Hvers vegna þetta gert? Ég veit það ekki. Og ég skildi ekki alveg þau svör sem að voru gefin í vikunni við því hvers vegna var í farið í þessan snúningu. Mér finnst það ekki búið að koma fram nákvæmlega hvers vegna það farið í þessa fléttu semst að Arion banki kaupi 9,5% af eigin bréfum samhliða þessu sko. Já. Og það má spyrja sig hvort að þetta sé sett upp til þess að það eitt fyrir augum að losa eignarhlut ríkisins út. Já. En það ekki líklegt. Sigríður, þú hefur unnið fyrir stóra alþjóðlega banka. Hvernig horfir þetta við þér? Er þetta bara gott mál? Vitum við nákvæmlega hverjir þetta eru sem að eiga þessa hluti eða erum við jafnvel að fara að horfa okkur rannsóknum nefnd eftir 10-15 ár skoða þetta mál? Sko, ég hef áhyggjur af stöðunni. Já. Og ég tel að þetta snýst um marga þætti meðal annars þessum Þorbjörn nefnir varðandi sem sagt það að Kaupþing eða Kaupskil nýti sér þennan kauprétt á hlut ríkisins sem er 13% hlutur í Arion banka. Þetta snýst líka söluna á Arion banka út úr kaupskilum til eigenda eða kröfu hafa upprunalega Kaupþings. Þannig að þetta eru henni tvö aðskilinnan sjálfsögur nátengt mál. Já. Og ég held að fyrsta lagi er mikið, það er lítið gagsa í þessum viðskiptum. Í öðru lagi þá hafa þessi samningar ekki verið gerir opinberir, þannig að við vitum ekki nákvæmlega hvað forsendur eru hérna í þessum viðskiptum. Kannski þriðja lagi þá liggur alls ekki ljóst fyrir hverjir eru kröfuhafar Kaupþings sem eru að selja sjálfum sér þennan hlut í Arion banka. Og þetta virðast vera margvíslegir flóknir milli leikir sem í gangi hérna með væntanlega það enda markmið að koma bankanum út á markað í dreift og opið eignarhald. Þanga til að eignarhald eru orðið gagnsætt dreift og opið, það skiptir höfu máli hvað gerist í millitíðinni. Og það sem ég hef grunum og í rauninni eða sérst óttast er að þarna eru örfáir einstaklingar að semja fyrir lokuðum dyrum þessa gríðarlega verðmætu eign og það má ekki gleyma því að Arion banki á eignarhluti í öðrum félögum, til dæmis Valitor og það hefur nú komið fram þó að það sé nú ekki staðfesta fréttir að þeir sem að keyptu þessir vonarsjóðir og þá Goldman Sachs, nafn Goldman Sachs kom hann fyrir á síðasta ári þegar að upphálega þessi flétta fór stað eigi líka kauprétt á Valitor, á hvaða verði sá kaupréttur. Af hverju verður Valitor ekki selt í opnu og gagnsæju ferli, erum við að sjá fram á annað borgunamál. Og það eru alveg óteljandi spurningar sem enn hefur ekki verið svarað. Og fyrir ofan á það sem Þorbjörn nefnir varandi sko kaupréttina sem voru settir inn í samningana 2009, að þá skilst mér, og ég get ekki fullir það því að þessi samningar eru ekki opinberir frá því 2015 varandi stöðuleika framlögin, að þar inni sér líka ákvæði að ríki geti tekið til sín eða átt forkaupsrétt að þessum hlutum sem er verið að selja núna ef gengi fyrir undir eða ef verði fyrir undir 80% bókferð eigið því. Já. Og þá aftur vakna spurningar hvað er að miða við þegar að tala bókvert eigið fé? Var ársreikningunum allir með spyrtu daginn eftir, þá höfðu forkaupsréttur ríkisins virkjast. Já. Þannig að... En þeir kláruðu þetta rauninni daginn áður en að... Þeir kláruðu þetta daginn áður en að gengið rauninni hefði breyst. Þar að segja að bókvert virði bankans breyttist og þá höfðu forkaupsréttur ríkisins virkjast. Þannig að það er alveg augljóst að það hefur reyna að koma í vekk fyrir það að ríki geti gengið inn í kaupin. Og þetta er ekki að segja að ég vil að ríkið eigi banka. En þanga til þið komið dreift og opið eignarhald, það er ýmislegt að gerast baku tjöldin, við höfum enga yfirsýn yfir það og þetta eru örfáir einstaklingar sem eru að stýra þessu. Fyrir utan þá kannski þarf þetta að ræða líka þessa eigendur. Að það fyrir mér er ekki ljóst og ég tel það nær útilokað, allavega mjög ólíklegt að Goldman Sachs sé sjálft að kaupa hann hlut. Þetta sé bara í rauninni einhver sem er að nota þeirra nafn.
Já, ekki nota þeirra nafn, þetta náttúrulega virtur fjárfestingabanki, alhliða fjárfestingabanki, en vegna ýmissa þátta, ég get nefnt þá til dæmis löggjöf í Bandaríkjunum sem hefur girt fyrir og sett bönkum mjög þröngar skorður hvers konar eigin fjárfestingar þeir geta stundað. Það ýmis önnur sjónarmið sem koma til, sem láta mig draga þá ályktun, að þetta sé ekki endilega Goldman Sachs á eigin efnahagsreikning að fjárfesta í bankakerfinu Íslandi í hefðbundinni inn- og útlanda starfsemi í litlu hagkerfi eins og Íslandi. Og bankar eins og Goldman Sachs sér hafa sig í því að strúktúra svona díla fyrir þá einhvern enda kunna sem hinum megin við, sko, í rauninni það. Sem engilega komast að því hver sem engilega komast að hver og ég efast það fjármálaeftirlitið viti það þó þeir viti kannski hvað eignarhaldsfélögin í þessum strúktúr heita og þeir eru skráð eitthvað starfum allan heim. Mm. En endanlegir sko beneficiaries eða við köllum þetta ultimate beneficial owner Já. Sem að endanum græðir á þessum viðskiptum og mun væntanlega stórgræða vitum við ekki hver Nei. Þorbjörn tekur undir þessar áhyggjur, ég meina við sáum að þeir reyndu að fá lífeyrissjóðina með inn í þetta, þeir voru ekki til, af hverju það? Er þetta eitthvað óskýrt eða ætla þeir að koma inn í þetta á setni stíðum þegar þeir setja bankana markað hér og í Svíþjóð? Ég veit ekki hvers vegna lífeyrissjóðunir vildu ekki fjárfesta í bankanum núna umfram það sem þeir hafa sagt bara að þeir hafa ekki vilja taka þátt og ekki, með það svo að það var ekki hagsmunir þeirra að taka þátt í þessari umferð. En þetta félag sem er á vegum Goldman Sachs, þetta bara einkahluta félag í London sem er mannað af starfsmönnum Goldman Sachs. Já. Þetta bara bankamenn í Goldman Sachs sem eru í stjórn þess. Og síðan eru hinir hluthafarnir sem að kaupa í þessum viðskiptum í fyrra. Það bara einn þeirra með yfir 10% og það sést að hann á 10,44%. Þannig að þá virkjast þetta ákvæði í lögunum virkan eignahlut og þá þarf hann að fara í gegnum nálarauga fjármálaeftirlit sem við mat á hæfi og það þessi Attestor Capital sjóður. Og hann var metin hæfur af fjármálaeftirlitinu til þess að vera hluthafi í Arion banka, fara með virkan eignahlut í bankanum. Meðal annars af því að hann var metin hæfur af Evróska seðlabankanum til að vera hluthafi í austurískum banka. En hinir eru ekki búin að fara í gegnum slíkt mat af því að þeir eru ekki með yfir 10%. Þeir eru ekki með virkan eignahlut í bankanum. Og þeir halda sér væntanlega viljandi undir þessum tíu. Það alveg ljóst og þessi nöfn sem hafa komið fram varandi kaupendurnar sjálf, þessi sjóðir, þetta eru alræmdi vogunarsjóðir. Mm. Það ekki bara eitthvað hérna, orð sem við hrópum hérna, þessi sjóðir eru stunda það að líta til viðskipta sem þessara þar sem ég geta grætt mjög mikið á mjög skömmum tíma ef við tölum bara mannamáli og þessi sjóðir hafa ekki hagsmuni eða kvata eða neitt slíkt til þess að byggja upp íslenskt bankakerfi og svo má líka taka inn í þetta að hérna, hvernig viljum við að íslenskt fjármálakerfi líti út og ég ekki að segja stjórnmálmenni endilega vera vasast í öllu og við viljum ekki að bankarnir sé eigu ríkisins en að sjálfsögðu þurfum við að vera með framtíðar sýn á því hvernig bankakerfi við viljum hafa, sérstaklega í ljósi þeirra gríðarlegu tækniframfara sem eru framundan og í ljósi reynslunar. Mm. Það skiptir gríðarlega miklu máli hvernig er haldið á þessum málum. Það eitt sem er aldrei mikilvægt varandi þetta með mat á hæfi þessara hluthafa. Það er ákveði sem heimilar fjármálaeftirlitinu að kanna hvort það séu samstarfi. Sérst, þó þú eigir ekki virkan eignarhlut, þá geta verið náin tengsl á milli hluthafanna þannig að þeir teljist þeir í samstarfi og þá þurfa þeir að fara í gegnum þetta mat. Já. Það bara álitaefni út af fyrir sig hvort að þessir hluthafar séu í samstarfi, hvort að fjármálaeftirlitið hafi farið í gegnum fullnægjandi skoðun á því. Liggur það fyrir að þeir hafi verið eitthvað að skoða? Ég veit það ekki, en ég veit hins vegar að það mjög erfitt að sanna samstarfið. Af því að í lögunum þá rakið að það skiptir ekki máli hvers eðlis samstarfið sé, það getur verið mjög óformlegt, þetta getur bara verið samtöl og þá þarf fjármálaeftirlitið að sýna fram á það. Og hérna stundum er svolítið erfitt að slá því föstu að einhverju hluthafa séu samstarfi þó þau séu á sama tíma í viðskiptum. Þannig að þetta er svona, en það var hins að er ákveð áhyggjuefni þetta að Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn sagði úttekt FME árið 2017 að það væri svolítið bitlust, að tala lax tíð og aðtugun á þessum hluthöfum. Sko. Þannig að maður vildi kannski sjá svolítið progressífa nálgun hjá FME bara vandi það að fá það þannig að þessi hafið verið allan af að þessi aðeins séu ekki samstarfi. Já. Hvernig blasir þetta við ykkur? Ég meina þetta er svo sem allt eftir ákveðnum reglum eins og Þorbjörn lýsti ágætlega en þetta er ekkit sérlega svona
ekki endilega eins og bestur eru á kosið. Þetta er ekki mjög gegnsætt ástand sem að þau eru að lýsa, Viljum. Sko, Þorbjörn lýsir ágætlega og mjög vel hér í síðustu vendingum og Sigríður fer mjög vel yfir hversu margþætt málið er. Og þá er, og það hvílir á okkur þinginu, mikil ábyrgð og skylda að verja hagsmuni ríkissjóðs og leið almanna hagsmuni. Og þetta snýr einhverjum að þremur þáttum, þá mikilvægt fyrir okkur að greina málið. Og hvað skiptir máli í þessu? Það eru auðvitað áhrif á fjármálastöðuleika. Og það eru hvenær myndast þessi virki eignarhlutur og hæfi þessar aðila þá til að fara með slíkan hlut og mat fjármálaeftirlit á því. Og svo það forgangsrétturinn og það kannski, kannski þrjár vörður á þeirri leið, það annars vegar í fyrsta lagi þá þetta framlagi í upphafi 2009, það eru þessi kaup 29,2% þriggja sjóða og svo fjárfestingabanka í gegnum aðila hvort að hafi virkjast forkaupsréttur og þingið hefur fengið gögn sem snýra þessum þáttum og efnaðs og viðskiptanefnd leiðir þingið í gegnum þetta og svörin við þessum þáttum í gegnum Seðlabankan voru þau að þetta hefði ekki áhrif þessi kaup hefði ekki áhrif á fjármálastöðuleika og það var gengið frá því í samningum hér stöðuleika samningum það virkaðist ekki forkaupsréttur það er klárt það er alltaf í svona samningum eru þetta dregin lína í sandinn og þetta eru grjótarðir viðskipta hagsmunir skammtíma hagsmunir sem þessi sjóðir spila eftir og þá lenda menn eðlilega á þeirri lín og það er það sem að var gert en það var alveg skýrt í samningu en það er okkar ábyrgð að svara þessum spurningum og hinga til höfum við gert það næstu vendingar auðvitað er það sem þingi þarf að fara í gegnum er að horfa á hvað verður þessi 57% sem eftir sitja og hvernig fer með þetta ákveði gagvart í að kaupa tilbaka þennan 13% Oddný, ég meina, þetta eitthvað sem hefur áhyggjur af? Ég meina, sko, traust á bankakerfi mælist í 14% held ég, sem er minna heldur en alþingis og forsetir á þeirra hefur allavega áhyggjur af minnkandi trausti á stjórnmálum. Þetta hlýtur þurfa að vera gagnsætt og allar, bara eins og við rættum hérna áðan, allar upplýsingar upp á borði og það nú ljóst að það er ekki þannig með það sem þau eru að lýsa. Nei, þetta er ekki í lagi. Það er eitthvað að gerast þarna, það er greinilega verið að halda ríkinu frá því að fá í sinn hlut raunverulegt virði bankans. Það er bara bæði með þessi 30%, þannig að tæpa 30% hlut sem að fór í fyrra og eins með núna, hérna 13. februar, bara daginn áður en að ársuppgjörð kemur. Það er, þú veist, tímasetningarnir eru greinilega þannig að það er verið að sjá til þess að ríkið geti ekki virkja sinn forkaupsrétt og fá ekki raunulegt virði í sinn hlut. Það vakna líka spurningar stöðuleika samningana á sínum tíma. Það var ákveð að fara aðra leið með Arionbanka, heldur með Íslandsbanka. Fyrirvarandi forsætisráðherra, Sigmundur Davíð segir að það hafi verið að kröfu sjálfstæðismanna, að þeir hefði viljað fara aðra leið með Arionbanka, en við þurftum ekki að hafa neinar áhyggjur vegna þess að það væri hérna alls konar skorður inni forkaupsrétt ríkisins til að tryggja verðið og síðan myndi bankin lenda í höndum okkar ef að hérna sala hefði ekki farið fram árið 2019. Það sem okkur var ekki sagt eða við áttum okkur ekki á í þeirri umræði var að þau hefðu leyfi til að kaupa í sjálfum sér. Þannig að öll þessi ákvæði forkaupsrétt ríkisins er bara dettur niður dauð. Þannig þeir geta alltaf ákveðið það að kaupa á 80,001 og þar með er það hærra verð heldur en og fara yfir þessi mörg. Og það er það sem er verið að gera. Það eru þetta hverjum við þessum samningum við hvað er miðað, sko. Já, að síðasta endur skoða mat, en rétt sem kom fram hér, það er alltaf hættan á að þetta komið svona út komið nýtt mat. Já, og við þurfum líka að spyrja okkur, voru það mistök að gerði ekki fyrir það að þau gætu keypt hlut í sjálfum sér, að því þau hafa það algjörlega í hendi sem þetta er núna. Og það er mikið hagsmálmál fyrir almenning að vita hverjir stýra og eiga þennan stóra banka og við skulum ekki gleyma því að við erum með hér innstæðutryggingar
frá sem að voru leitt hér í lög árið 1999 og þannig að tryggingar eru upp á 2,5 milljón eða eitthvað slíkt einstæðutryggingar fyrir einstaklinga en 12,5 milljón á evrópska efnahagssvæðinu. Við þurfum líka bara skoða hvað í húfi fyrir almenning sem eru viðskiptamenn bankans og síðan fyrir íslenska ríkið. Þetta ógegnsætt og framtíðarsýnin er öll í þoku, já. Þannig ég verulega áhyggjur af þessu. Hvað, Sigríður, hvað myndir þú, sko, hvað væri ákjósanlegt að gerðist akkurat núna til þess einmitt að svona aðeins rétta þess að stöðu af og skýra myndina? Ég held að við þurfum fyrst að átt okkur að því að eins og ég nefndi að hana þessir milli leikir frá hérna, mars 2017 og þangað til bankinn verður svo settur á markað. Sem er bara að fara að gerast að þeir eru gríðarlega mikilvægir fyrir alla hagsmunni í þessu máli og það eru örfáir einstaklingar sem halda alla þræði hvað þá var þar það sem ég held að þurfti að gera í fyrsta lagi að opinbera þessa samninga stöðuleikaframlögin, ég held að það sé ekki almanna hagsmunir í húfi eða einhverju þjóðhagslegir hagsmunir að halda þeim leyndum áfram það búið að aflétta höftum og upplýsingarnar sem voru þeim samningum snerust það sko hérna misvægi í upplýsingagjöf þar að segja eru einhverju sitja við annað borð en aðrir Já. En almenningur hvað varðar gengi krónunar og afléttingu hafta sem náttúrulega gríðalegt hagsmunamál það allt í höfn þannig að það ekkert í rauninni sem stendur í vegi þess að þessi samningur verið að gera opinberir þannig að við setjum öll saman borðið í umræðinni á varandi þennan forkaupsrétt í öðru lagi að þá hlýtur að vera túlkunaratriði hvert bókfært eigið fyrir Arion banka. Það sjálfsagt það ekki túlkunaratriði, það tæknilegt atriði. En þegar menn að kaupa hlutin með bókfært eigið fyrir í árslok 2015 en ekki árslok 2016, daginn áðurinn rauninni að bókfæra eigið fyrir liggur fyrir. Þannig að það alveg ljóst að þeir verði var mjög lágt í þessum viðskiptum í mars 2017. En þeir eru náttúrulega að selja sjálfum sér þetta. Þannig að það skiptir kannski ekki öllu máli nákvæmlega hvert verðið Í fyrsta lagi já, það kemur til greina að opinbera þessa samninga og þá sérstaklega þessa klausu varandi forkaupsrétt ríkisins til þess að við vitum hverju stöndum við frammi fyrir. Getur ríkissjóður gripið inn í á þessum tímapunkti eða ekki? Já. Ef ekki, að þá þurfum alltaf bara að sýna ótrúlega mikið aðhald núna næstu vikum og mánuðum á meðan þessi flétta, að spila stúru þessari fléttu. Og svo held ég að við með ekki gleyma því að það er að fara að greiða út gríðarlega háa kaupaukagreiðslur og bónusgreiðslur út úr þessum öllum þessum viðskiptum. Það þarf að fylgja sem í því. Þorbjörn, ertu sammála þessu? Já, þetta var mjög bara góð greining hjá Sigríði. Ég samt sé ekki alveg fljótu bragði hvernig þessi viðskipti varandi 13% hlutin ættu ekki að fara gegn án þess að brjóta hluthafasamkomulagið. Þannig að það þá út af fyrir sig bara áldefni undir hvað formerkjum ríkissjóður ætlar að hafna beitingu kaupréttarins. En ég held að sé mjög mikilvægt að birta þennan viðbótarsamning sem að gerður í tengslum við stöðuleikaframlögin sem að Sigríður var að nefna vegna þess að eina sem við höfum í hendin í allir þessari umræðum forkaupsrétt ríkisins sem að var nú hafnað að væri yfirleitt í staðar í efna þess að viðstanefnd alþingis að það þingsályktuna til að hann en við erum ekki með neitt annað opinbert skjal hann þannig við það svolítið sérstætt svona fóta sig í þeirri umræðu nema sjá textan. Já. Mikilvægt að birta öll skjöl sem fyrst. Munið þið beita ykkur fyrir því að þetta verði gert opinbert sem að þau eru að segja? Ég bara gerir ráð fyrir því að efna þess og við skiljum að munið kalla eftir þessum upplýsingum sem að snýra stöðuleika skiljurnum og meðal annars uppgjörun á skuldabréfin og því. Og svo eru þau auðvitað alltaf að horfa það hvað ávöxtun ríkissjóður er að fá út úr þessu. Og svo erum við komin yfir kannski enn eitt þáttinn sem þá pólitíkin og framtíðar sýn á það hvernig við viljum sjá fjármálamarkaðin. En við náum nú kannski ekki til lands í því hér. Nei. Þakka ykkur öllum kærlega fyrir komuna. Ég ætla að tala við að Vilhjálm Árnason, prófessor í heimspeki siðareglur hérna eftir örskamma stund. Með sælan er sestur hérna hjá mér Vilhjálmur Árnason, prófessor í heimspeki og stjórnarformaður Siðferðastofnunar Háskóla Íslands. Velkominn Vilhjálmur. Takk fyrir. Við ætlum að fara aðeins yfir svona siðareglur og tilgang þeirra í víðu samhengi og sem segja tilefnið sé augljóst og við ætlum ekki endilega mikið að fara inn í það ákveðna mál.
líka fyrir að trösta á stjórnmálum, mælist frekar lágt og hefur nú verið átt í basli alveg frá bankahrunni og alþingi alltaf komið síðar reglur og flestir svo sem þekkja svona aðdragandana því það verður svona hrun og það stort og mikið ferli til fyrir gang til þess að reyna einhvern veginn að leiðrétta svona kannski þennan þetta rofi í samfélagsáttmálunum sem var þar. Ég svona velti fyrir mér, ég googlaði það eins áður að því ég var undirbúið mig fyrir þetta samtal okkar, það svona er eiginlega allar stofnanir og alveg ótrúlegt magn af fyrirtækjum komna með svona siðareglur. Þýðir þetta eitthvað og hvernig á fólk að umganga svona reglur þannig að svona, það þjóni tilgangi sín? Já, þetta fer nú óskaplega mikið eftir því hvernig að þessu staðið. Ef að er bara svona tekkað í boxið, við erum búin að eru hérna með siðareglur og það nota svona eins og ímyndanatriði og talningum ef að einhver utanakomandi hefur sett reglurnar en ekki fólki sjálft sem á að lúta þeim. Þá held ég að það hafi nú lítinn tilgang og hérna við hjá Siðfræðistofnun, tvö okkar voru nú í rannsóknarnefndinni sem að lögðum til að minni mig að alþingi setti sér reglur og ein viðbrögðin við sem sé skýrslunni voru þau að alþingi ákvað sjálft að skildu setja sér reglur. En við höfum alltaf lagt áherslu á það þegar við erum stundum beðin, já, viljið ekki semja siðareglur fyrir okkur og við segjum alltaf nei, við þjónum við mestalagi sem svona ljósmæður í að fæða þeir fram, en það eru þeir sem, og það er líkin atriði til skilnings á siðareglum, að þær eru svona partur af sjálfræði þess hóps sem að þeim eiga að lúta og það er hópsins sjálfs, að leggja það niður fyrir sér og skýra það fyrir sjálfum sér og öðrum í hverju megin skildur þeirra og ábyrðir fólkin. Og þess vegna legg ég alltaf megin áslá það að það er svo kallað innleiðingarferli sem er mikilvægast og mikilvægara heldur en plaggið sjálft á endanum vegna þess að ef rétt er að innleiðingarferli staðið að þá á sér stað í grundun innan hópsins samtal sem að leiðir væntanlega til skilnings eða við jafnir nota mentunar á því sem sé í hverju hlutverk við koma til hópsir fólkið og þetta er náttúrulega sko algengast er að siðareglur séu hjá faghópum og já, það hefur lengi verið og læknum og blaðamönnum á sér oft langa sögu þar hefur náttúrulega fólk sko vaxið inn í ákveði fag eða starf sem að skildurnar liggja nokkuð ljóst fyrir, það hefur svona orðið ákveðin félagsmótun hjá hópnum en alþingismenn hafa náttúrulega allmikla sérstöðu. Þeir hafa í rauninni bara þar til þess að siðareglur settar bara svona reglur stjórnarskrárinnar og já, þetta er ekki fag. Nei. Og skjólstæðingur þeirra, það er nú yfirleitt svona líkilatriðið að orða skildurna við skjólstæðingin. Skjólstæðingur er almenningur. Já. Og það er meiri sér sá salmi almenningur sem að síðan dregur þá til ábyrðar sko fyrir hátterni sitt. Já, reglulega. Já, og hérna, og þetta gefur auðvitað þessum hópi allmikla sérstöðu og það er kannski rétt að sko, við hjá Siðfræðistofnun vorum beðin að koma að setningu siðareglna með þingmönnum minni með 2012 og það var mjög áhugavert og það voru tveir mjög skemmtilegir og áhugaverið fundir sem við áttum með þáverandi alþingismönnum og það sem þeir voru sjálfur að vinni því að setja sig siðareglna en það síðan fórnum þúfur og hérna, ýmsar afstæði síðan fyrir ekki fara að nefna það en síðan ákvað þingið og það er útan fyrir sig gott, þingið ákvað að tilengja sér siðareglur Evrópuþingsins að það var þær einhvern veginn sínum aðstæðum. Já. Þetta eru ágæta reglur en þarna vantar ferlið eða sem sé auðvitað tók þingið sína ákvörðun og þetta var rætt mikið í allavega stjórnskipun og eftirlitsnefnd eða forsætisnefnd og nú veit ég ekki til þess að hafi verið svona þannig að hópurinn sjálfur hafi verið að það vantar allavega þetta sameiginlegu ígrundun þar sem hópurinn sjálfur er að leggja það niður fyrir sér og lýsa því yfir gagnvart almenningi og sjálfum sér þetta eru þær megin skildur og ábyrgð sem við störfum okkar í fólkin og við byggjum að vera metin eftir þeim. Það fæst yfirlýsing. Ekki séð þegar maður skoða sko umræðin í þingsalnum þegar verið er að samþekkja reglurnar held að hafi einn þingmaður tekið til máls og svo sem fagnaði þessu en líka furða sig á því að þurfa að skrifa niður svona það sem að hann kallaði sjálfsagt atriði og já,
það er ágætt samt, þetta eru nefnilega oft sjálfsögð atriði. En þau eru þarna sett fram til viðmiðunar, þetta er hluti reynar eiginlega af gagnsæi og þarna er komin sem sé opinber viðmiðum háttirni eins og þetta er kallað rákettsorð. Það sem almenning er þá færð í hendurnar ákveðin viðmið og fjölmiðlum til þess að meta betur sem sé störf þingmanna og háttirni þeirra og auðvitað þingmanna sjálfra til þess svona stilla sem síðferðlega átt að vita af með því að líta á þessar skildur eins og þær eru skráðar. En hvað sko, við erum rosalega föst mikið í svona lagabókstaf og reglubókstaf og erum fljóta alltaf að leita einmitt í reglurnar og bera einhverja hegðun undir reglurnar hvað stendur nákvæmlega, eins og í þessi tilviki sem við ræðum núna, stendur nákvæmlega og megir ekki keyra svo mikið og ef að það uppfyllir ekki einhvern veginn bókstafurinn okkur að það kemur ekki fram eitthvað ákveði brot að þá svona kannski bara hverfur umræðan einhvern veginn eins og þú segir, þetta eru viðmið, þetta á ekki að vera svartur og hvítur lagabókstafur eins og stjórnarskráin og alls ekki og hérna við gagnrýndum nú mikið í rannsóknarskýrslunni svo kallega lagahyggju. Það sem við höfum ágjur af því að það væri ómikið vera einblýna á, og þar var jafnvel verið að tala um sko lög og reglur að sem sé að það væri verið að horfa á það hvað verið sagt í tilteknu lagabókstaf en ekki verið að sem sé, það var ekki túlka nægilega út frá hlutverki lagana. Og hérna, og ef að svona hugsun yfirfærði verið á skráðar siðareglur, þá er það eiginlega bara mjög slæmt vegna þess að skráðum siðareglum er ekki ætlað að segja fyrir einhverja tiltekna hegðun og maður getur ekki leita þar að til dæmis eins og einhverjum afmörkuðum ákvæðum um akstur eða eitthvað slíkt, það væri náttúrulega frálegt. Hins vegar eru til reglur um það og þær skils mér að séu tiltölulega skýrar og það er alveg þetta að meta það hvort að það er brot á þeim eða ekki og þarna þarf við auðvitað bæði að hafa gagnsæi eins og mikið hefur verið talað skýrt eftirlit. Og auðvitað, og þar kemur kannski hluti siðareglnanna, að skilningur á siðareglunum myndi sjálfkrafa held ég færa eða upplýsa dómgreind viðkomandi um að þetta falli undir siðareglunar. Og ég held að sé alveg skýra ákvæði í siðareglum þingmanna sem að varða þetta mál, þannig, almennt séð. En að því þú talar að skipta svo miklu máli fyrir stéttir eða hópa eða vinnustæði að fara gangi gegnum þessa umræðu og ferli sem felst í því að setja sér reglur. Nú erum við náttúrulega með mitt alþingi sem að hefur sérstöða mörgu leiti og meðal annars að því að ég meina það er stóra hópur sem kemur og fer á fjögur og flesti eða miklu oftar eins og verið hefur núna. Þarf ekki einhvern veginn að vinna með þessa reglur jafnvel bara eftir hver einustu kostningar? Eftir hverju einasta kostningar, í hvert einasta, hérna á hverju einasta nýju þingi, myndi ég að segja. Ég held að, mér fannst ágætt hvernig hérna unnum varum daginn, ég hefði fórstætt að þingsins lýsa vinnudegi eitthvað í sambandi við MeToo-byltinguna og þarna hefði verið fyrirlestar, síðan hefði þingmenn skipt sér í hópa og þetta hefði verið einstaklega ánægjulegu dagur og þetta er held ég algjörlega til fyrirmyndar það hvernig þyrfti að ræða siðareglur reglulega. Vegna þess, eins og ég sagði, að þetta eru hérna, yfirlýsing hópsins sjálfs þau viðmið sem þau vilja hafa sitt hátterni. Og það er ekki nóg að einhver hópur 2015 hafi tilengjað sér einhverja reglur frá Brussel. Heldur verður, sem sé, nú komin algjörlega eða stórun hluta nýr þingheimur. Hann verður, meðlimur hans, þurfa að fara yfir þessar reglur og nú jafnvel hugsanlega breyta þeim, ígrunda þeim saman, hvað felst í þeim, þetta eru almenn ákvæði, ræða það svona, já hvað er það sem að hvernig ættum nú að skilja þetta og þannig að þessi samræða stuðlar að skilningi sem að síðan vonandi, og það er held ég stóra markmiðið, kann að breyta stjórnsíðunum eða því sem við kvöldum stjórnmála menningunni. Það er megin markmiðið. Ég hef heyrti eða svona við höfum rætt það áður, ég var með þér á fundi daginn, ég velti fyrir mér, er þetta ekki eitthvað sem að við erum að tala alþingi hérna núna, en er þetta ekki eitthvað samræða sem að hlýtur að þurfa að eiga sér bara stað á miklu, miklu stærri grunni, erum við ekki komin
mögulega allt og stutt sem samfélagi í svona siðferðislegri umræðu. Ég nefndi sem dæmi að nefna sem dæmi eftir að sko með fullri virðingu og þá var náttúrulega ítök kirkjunar í íslensku samfélagi minkatöluvert. Og þar var náttúrulega mikið skráðar siðareglur sem að fólk fór eftir en eftir að það hætti að hefur minkað að þá svona kannski verður ákveð tómarúm sem að við erum ekki mikið eiga svona siðferðislegar þetta það verður hálf feiminn þetta svo háfleygt siðferðislega samræða við börnin okkar er nauðsynlegt. Af því að nefnir nú börnin sko ég segi þetta einmitt þegar eins og mjög algengt þegar maður að byrja kannski kenna inngangsnámskeið siðfræði þá er alveg viðbúið að koma upp svona afstæðishyggju viðmið viðbrögð þetta nú bara ekki algjörlega afstætt gildismat mitt annað en gildismat þitt og þá og er nokkuð svo sem rétt í siðferðisefnum og þá segi ég hvað flestir eiga nú börn eða allavega þekkja umræðinu við börn og segi hvað kennum við börnum okkar og það er ákveðin umræðin það hvað kennum við börnum okkar og það eru kannski svona fimm atriði í megin atriðum sem sé að meið ekki og segi ekki ósatt og mismun ekki sem sé skil ekki einhvern útundan og það leið og erum búin að fara í gegnum þessi atriði þá erum við komin með kjarna atriðin í siðferðinu. Og þetta nú ekki háflægar en svo að við getum eiginlega rætt þetta við börnin okkar og að þessu leit og skráðar siðareglur eru mörgu leit um þessi lykil atriði þessi megin sem sé skyldur sem að felast í hlutverkinu þetta eru hlutverkabundnar skyldur. Og það alveg rétt sem hún segir að þarna hefur orðið ákveðið svona siður eða sem sé rof það við erum ekki lengur í hefðbundnu samfélagi þar sem að það blasir eins mikið við sem sé það er ekki þykkur svona menningararfurinn sem færir okkur hvað er rétt og hvað er rangt. Þeimun meiri áhersla hvílir á að við ræðum og rökræðum, lærum að rökræða siðferðilega álitamál. Og það er nefnilega eitt sem að er og þegar við tölum rétt og rangt, þá höfum við tilhengu til þess að miða við sko staðreyndir. Að það er annarkvort rétt eða ekki rétt. Það er ekki alltaf þannig í siðferðisefnum. Því að jafnvel þó við höfum þessi grundvallar viðmið sem við kennum börnum okkar að segja satt og halda lofvörð og skilja ekki út undan og allt það. Þá koma, og það er auðvitað, sko, það kom upp erfið álitamál. Og þá þurfum við að rökræða, greina aðstæður, sem sé færa rök fyrir því hvers vegna eitthvert tilvik fellur undir það að það sé verið að mismuna með óerjandi hætti og svo framvist. Þannig að rökræða þarf auðvitað bæða eiga staðinn og heimilum í uppbildi og kemur oft til dæmis með í lestir góðra bóka, það koma oft áleitnar siðferðilegar spurningar í gegnum góðar bækur og foreldrar held ég ræða það oft við börnin sín og síðan náttúrulega í skólanum þar sem að þarf að þjálfa meira svona siðferðilegt samtal og rökræðu og við höfum nú til dæmis þetta fag sem heitir lífsleikni. Það held ég að sé, ég held ég sé ekki hægt að hugsa svona almennari gagnlegri lífsleikni heldur en að læra að færa rök fyrir skoðunum sínum og þannig að ég held að þessi mörg tækifæri. Já, en þetta er sem sagt lítið gert núna. Þetta er ekki stór þáttur eða mótandi þáttur í námskránum í grunnskólum til dæmis eða jafnvelleikskólum. Þetta er bara, við sjá lítið af þessu. Já, ég held að þetta hafi komið meira inn í námskrár. Ég veit ekki alveg hversu mikið þetta er ástundað. Eru þið, komið þau eitthvað kennslu í kennaranámi til dæmis þegar verið er að þjálfa kennara og veita þeim þá ferðið sem þau þurfa til þess að fara inn í skólana? Það eru nokkrir heimspíkingar með siðfræði áherslur starfandi á menntavistarsviði og ég held að það sé þó nokkuð svona gert þar en ég myndi vilja nefna eitt í sambandi við þessa umræða sem hefur verið nú undanfarið ef ég má að mér sko það mun alltaf koma upp svona sko erfið mál eða fólk sem að bara skilur ekki alveg í hverju hlutverk þeirra er fólkið. Og þá er alltaf prófstöð, það er ekki vandinn. Vandinn er sá hvernig er brugðist við því. Og ég hef verið mjög ánægður að vera hvernig með viðbrögðin núna. Sko forsætisráðherra, fjármálaráðherra,
samgöngur á þeirra formenn þessara þingflokka, hérna, stjórnarflokka segja allir bara mjög skýrt, þetta gengur ekki, svona gera menn ekki, þeir eru ekki að nota það orð, en mér hefur þótt skilabóðum vera þau og fín umræði hjá mörgum þingmönnum og þingheimi þetta, þannig að það held ég, við skulum horfa á björtulíðar á þessu máli, að kannski bara læra við að því, og það, til þess eru mistökin að læra af þeim, og þau mun alltaf koma upp, og hérna, þannig, og það hefur oft verið eitt megin vandinn, þegar að kemur upp sem sé gagnrýni verða hátterni í stjórnmálum, að viðbrögðin hafa verið meðvirk. Það er ekki tekið af mynduleik, til dæmis af formann í stjórnmálaflokks eða forsætisráðherra, bara tekið af mynduleik á málinu, þannig frægsetningin, svona gera menn ekki, það var ágætt. Heldur verið að komna bara jafnvel opinbera stuðningsyfirlýsingar við fólk sem er í miklum vanda, í staðs að hjálpa þeim til þess að komast vandana, þarna vandar okkur náttúrulega líka hefðir bara afsök sé ekki einhver bara dauði stjórnmálamanns, heldur bara hluti af ábyrgu athæfi og eiga þá aftur hvað. Þurfum að fjarlæga svona þetta stigma af því að við kenna kannski eitthvað. Þurfum að gera það. Já. Og þarna held ég, og svo við færum þetta aftur yfir í almenna siðferðist þroskan í samfélaginu, að því að sko í fagstjættum, þar náttúrulega geta orðið ákveð, þar er mikilvægt að það er bara fagstjættin sem er að meta þegar að verður brot á siðareglum og það verður einhver kannski einhverja afleiðingar þar. Í tilfelli þingmanna er leita til almennings. Og það er almenningur auðvitað sem á í rauninni í lýðræðisríki síðasta orðið það hvort að þingmaðurinn sé á vetur setjandi. Og þess vegna er ekki síður mikið, það er alltaf, það er stundum sagt við fáum þau stjórnmál sem við eigum skilið, að það er mikið sannleikur í þessu frá siðferðissjónarmiði. Vegna þess að siðferðisþroskinn í samfélaginu og svona viðmiðin sem við setjum og þær kröfur sem við gerum gagnvart kjörnum fulltrúum, þær ráða svo miklu í þessum málum. Einmitt. Við komumst ekki lengra með þetta, Vilhjálmur, kæra þakki fyrir komuna. Við höfum ekki lengra sinni, verið þið sæl. Takk sem leiðis.